Рахырды көгөрді үлетін күйірдер онна тупсарар сыллақ нюрба коратыгар благоустройство сылабеллер еленне. Сыл устата манна олорар сири оту толалы рейге чөл тургун растык тутуга үгісуле ытыллары буланнанар. Нюрба Корот муниципальный терили бахалга Алексей Накентьев билдер битнен. Быйыл 2015 сыл Корот ихигер благоустройство сыла. Онон Николай Чоратынан каталык культура кейнигер бу сылы верүлі абыгамайгыга арыдылар. Быйыл сквердері булахаккалары саңас кейінан тупсаран оңоруга көгөрдүүгер, ахырдыга, солар мөнүгер, сырдатыга, уопсай Корот жалтыт нүбіттен 5 миллион қарчы көрілден үгі сүлі ытыллары буланнанар. Маны таханан көмөлөһөн бағалақ терилтелер, номну лөләрге бағаларын эппиттер. Пилотная программа бихебелемне хаджабыт окурдук ужуал конча заявка бөнехелентен кирен турар буманнамия тутуу миссиясы үңүттөлүле хектарбит ыңры тахардыбыт улука ехет тоголыгы хеттон төжела ден. Бу йөрүләхтәре хәңгә сулустата хайдах буланна оле барыктагын билһиннәрдиләр. Онон кортолокта охтыра быелгы сылга әрәлләр улахан. Урас болуны бассадан турар. Екенен баллаңана тол корапка тутууну берәдәктәһен, улуссалары оңыру, жиелері оттыры берәдәктәһен. Хаңа тутуулары онна ол перспектива корат туғанан истилинен манерынан тутуулары үтаһын баппырастыра. Маны сәргә благоустройство сылын көрсөу баян төлбәтен будионный улусатыгар хуоты киллери йөрүләхтик белетенне. Манны кораппы тупсарын сайдарын тугар тугуламмы түлә сылустата тиген быспакка бары. Күннән Тонова Афанасий Васильев Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Нюрба.